Lasi aeroplane ma nang, ilitum, non amat ke ilitum abangke rocket ma nangnelang. Dei, lasi ningding donang, penang chesong nang, ilitum akemang chunvekji, neli kaiketa ningjelo, aron pen chesonglo pulotangte, aron pen ilitum si haivekji. Lapen ilitum kehailo pulotangte, KSA le kehai kali, Karbi akhei, Karbi arat atum si kehai. Lasi neli inutve, anuttin tame social media along, non neliphan ningje tame, pini, neli ladak Karbi Lo Charli Asong, Central Committee lo neli. Neli hok kecheng pen neli daksi do. Ajo ta nelitum daksi me kejang. Daksi nelitum an kecho. Penap jongsi nelitum aphan pachunche pulotangte, neliphan le jail angdeng paphrang non. Karbi Anglong Autonomous Council atum. Neli men Barnabas Killing. Neliphan le jail angdeng nangpeng paphrang non. Neli lasi nangtum aphan lamchang chipilo. Rat akali, rat akemang, pachun pithek nangji. Lapen pachun pivek nangji. 30 days pulotangte mo non election apor lo. Lake nangkangdoi pilok lo nelitum aphan. Nelitum ta chini. Rat aso ta lulelo nonke. Rat atum ta lulelo. Lapen nelitum chinilo. Karbi Students Association, KSA amahang apatheke, khei akesung, akeduk akesung ajoine si Karbi Lo Charli Asong ejang atum ta khei aphan arjap pidakji pusi Karbi Lo Charli Asong amahang apathek. Pini labangso Karbi Lo Charli Asong KSA atum movement le kangthur lo pulotangte, nanglitum aning doma doma, CPIML government ingtangkri ahut ASDC vandet ladak. ASDC government ingtangkri ahut Karbi Lo Charli Asong pen Hemprek hanglo, Congress government nanglaphi ladak. Congress government ingtangkri ahut JACAS movement, Hemprek movement nangthurlo Karbi Lo Charli Asong pen. Pini BJP government nanglaphi ladak. Pini BJP government kechari atum jongsi chokche tep te rat thurpak ilitum penap. Ilitum pini pen ning chipilo nang penap ilitum BJP parem tedun. Government lapu. Karbi Lo Charli Asong. Nelitum same labangso asong, nelitum tengthirjir. Mo pen penang anatum pulo, penang ana riso ejang atum aning kipung pen pulo, penang ana leaders atum alam. Pini neli nanglitum aphan chepudakji. Pini neli dak Karbi Lo Charli Asong along kevang ke neli methang ale aphan le neli kevang kali. Neli khei apharman si neli dak kevang. Neli ke khei, neli dak kevang pen, neli hem, neli rit kachepaplangji, kadokave aphan le neli kevang kali. Neliphan neli po, thithe ko, rubber abagan nang-epi tekang thepik. Nangtum chini. Neliphan sa bagan do, neli kereng atovar neli do. Neli longle do, thelang do. Setame, neli khei reng nangji pu apharman si neli ladak Karbi Lo Charli Asong along kevang. Non neli ningkan 14 ladak KSA along keklemdun. Non neli Central Committee along neli nangkeledun. Lasi nanglitum ningduk nangne, matha nangne. Nelitum nangkejapon atum, nelitum nanglitum along ave pu nanglitum matha nangne. Nelitum kaiketa dak sito, dak ingsamjin pen kosonsi kachesong ma, ladak kachesong pen itum kosonsi Karbi akhei atum kachesong itum akemang keplengji ma, halabang ke nelitum kaiketa ladak sito nangtum nangning diri. Pini ilitum akemang, sonni akemang pen ilitum ladak kachetong kadokave akorte lapen ingjir do-an aphan same, isi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ladak kepatir pipon along nanglitum ning nangpathedun apot, nanglitum kadokave aphan same, nanglitum aphan same choro pon parpiklo, lapen kadokave arat same, nanglitum toda pen, patuve pen, parnisi pen, nanglitum ladak nangkachesongdun, nangkangnidun, nanglitum lakhoji. Lapen penang an atum kangchir kalang-et ado thailo mene. Apotsi non Central Committee pen nelitum aphan, nelitum Vice President pen lamthe nangpalelo. Kadokave dak kangni prong atum an sitame nelitum an abang chosi nangpulo. Choran kepathik nelitum do. Dak nelitum labangso kachesong along isi ning chingsam abang ke lalo. Pining ve ladak amuluk kom-o tahai mene. Sitame nelitum ning kachingsam abang ke lalo. Pini ladak ilitum ko-an ma bang, ko-an ma kachesong, ko-an ma hok kechoji do dak. Konat lo laso hok kedo ke, rat atum si nangkepidun ladak. Lang ladak bang, nelitum dak do laso anuttin chonang junang thanglam ave. Seta ilitum akechesong, ilitum akemang abang ke chunvek nangji. Penap, penap, ilitum akechesong abang chunvek nangji. Lalo, lasi, kadokave, ilitum kachinghon korte ingjir do-an same, ilitum non ilitum an pathik do, lasi an chodet pen ilitum ako puthot lamthe chethan thu lonang, lasi non apor abang, nanglitum komat ma nanglitum an kecho chelang atum, nanglitum dak, lasi, ilitum jopang, dak, jopang thang do nang. Lapen kechosi ke lalo, penap. Penap, ladak Karbi Lo Charli Asong along. Penap abang ke, ansose muluk ilitum chipu-ong nangji. Dak amuluk kedo pensi, abang Central Committee pen kopima haladak kachingvai sitame, jongsi haladak ke, haladak kachingvai jongsi chunchedet tame, dak pensi ilitum abangke kachesong abang ilitum ke chengpon nangpo. Lapen halabangso kachesong along rat le vangvedet sitame neli nuvet dak neliphan nangtheklongji penap, neli daksi doji. Lasi pini neli pulaklo, penap labangso demand jongsi chunchedet pulote neliphan nangne ponot, nang nang ponot, neli ke number one ready lo. Lasi KSA long live lapen khei kachesong khei achethe pading lonang pu pensi neli lamthe ingtonkonglo. Lasi non abang slogan hangnang, slogan hangdetlo tangte anchonang, lapen anchodetlo pongta ko lamthe chethan thun thun lonang. Lasi non slogan khei aphan neli dak KSA